wangize uku, ni kuko Imana wangize uku, ni kuko Imana nkurira wangize uku. Abo tubakiye rimwe benshi wabahaye aho baba, ariko jewe Mana waranyirengagije. Abo tubakiye rimwe wabubakiye amazu meza, ariko jewe Mana n'ubu ndacapanze. Ni kuko none wavyemeye, ni kuko Imana nkorera wabishimye uku, ni kuko Imana wavyemeye, ni kuko Imana nkorera wabishimye uku. Nyamugira ukwigomba, Imana nyamugira ukwishaka, oh yanirenganya nyamugira ukwigomba, oh nyamugira ukwishatse. reka twumvirize ubu nawe twumve ivyiwe. Haleluya, haleluya. Uravyumva? Abinzobe Umveye. ariko jewe Mana ntirabona. Abandi Mana wabagize banini banini, ariko jewe Mana ni mto mto. Ni kuko Imana wangize uku, ni kuko Imana senga wangize uku, ni kuko Imana wangize uku, ni kuko Imana senga wangize. Itwa Nyamugira ukwigomba, Itwa nyamugira ukwishaka, oh yanirenganya ukwigomba, Itwa nyamugira ukwishaka, oh iyo Mana ukwigomba, Itwa nyamugira ukwishatse. Yesu nashimwe, Yesu nashimwe. Haleluya, haleluya. Bene data, iyi Mana twizeye ntirenganya, kandi irindi zina ryayo ni nyamugira uko igomba. Abize amashure menshi bakayamara barabuze akazi. No kubera iki? Ni nyamugira uko igomba. Abubatse imyaka myinshi barabuze abana kubera ari nyamugira uko igomba. Abandi bamaze igihe kinini basengera amazu y'iwabo babamwo, ariko ntibirakunda kubera ari nyamugira uko igomba. Bamwe yabagize barebare basa neza, ariko abandi yabagize bagufi. Hariho abamama banini n'abapapa banini, ariko yarabona je ndi muto muto. Nshuti yanje uri hano muri iki gitondo, nagomba ndakwibutse ibyo wasengeye si uko Imana itabifise, ariko nuko yagombye kuba ukwigomba. Muvuge muti amen. Imana yacu twizeye ni nyamugira ukwigomba, kandi ni nyamugira uko ishatse. Ukuri ntaco hindura, urindire nyene yikorere. Umwami Yesu nabahezagire.
amen.